Papanam manen? Tattayka pay lang nga palpaliiwangka. Ammok man ti adda ti panunotmon. Ammok man ti balakmon. Nia, malem manen. Alak 5 manen. Nakaangotak manen iti arak ay. Mapanak manen makiinuman. Ay na, Apo Edwin! Diak met la maum-uman iti arak ay. Nagmalaska met kaniakon, ta puro lattan ar-araken, in-inumen iti ammok nga ar-aramiden ay. Ay na, diak pay ammo iti tumulong iti trabaho ditoy balay. No ammom lang koma nga kastoyak, no ammom lang koma nga mammartekak, di dina latta koma inas-asawan. Ay na, Apo Edwin, agnakemak met koman. Ta adda ti pinutotkon. Haan nga data, puro ar-arak, in-inum lang ti ammok nga ob-obraen ay. Apay, adda ti maalalak ti arak. No agbirokak koma iti trabaho, di adda iti serbik ditoy nga balay. Haan nga data, agin-inum dita, agbarbartek dita ti ob-obraek. Bartekak nga talaga. Sige, Edwin, isakdok ti ngiwatko iti arak. Ta no agsakitak, makaammoak iti panagbiagko. Ay na, puro konsumision lattan ti ipapaayko ti panagbiagmon. Sige, inumek amin nga arak ditoy lubong tapno mapnekak. Ampay, no agsakitak, adda ti pangpaagasko. Ampay, matulongannak ngata dagiti kain-inumak dita? Adda ited ni Bursaw? Adda ited ni Pedro nga pangpaagasko? Ampay, itaraydak ngata diay ospital no agsakitak? Pulos, iddaw! Ikalinak lattan nga sibibiag. Ta gunggonak, ta artekakto met. Madiak nga dumdumngeg iti pammagbaga. Sige, padasek ti mapan, ta kitak. Malmalwennak! Ay na, ammom la gayam, ammom la gayam, ammom la gayam, ngem apay nga libasannak pay? Ah.